Паян Раҫҫей Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗн ертӳҫине ҫирӗплетрӗҫ. Ҫак должноҫра малашне 41 ҫулхи Александр Плотинин тӑрӑшӗ. 11 ҫул ӗҫленӗ Александр Мигушов нумай пулмасть Марий Эл Республикин следстви управленийӗн ертӳҫине куҫнӑ май ҫак пукан пушаннӑччӗ. Патшалӑх гимнӗ вӑй-хал парать, чунра ҫӗкленӳллӗ туйӑмсем ҫуратать. Патшалӑх хӗсметӗнчи ҫынна вара яваплӑ ӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлама хистет. Александр Полтинин Чулхулара 10 ҫул Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи следстви управленийӗн транспорт тытӑмӗн ертӳҫинче тӑрӑшнӑ. Хусан аэропортӗнче пулса иртнӗ аварие тата Булгария теплоход инкеке лекнине тӗпченӗ. Александр Владимирович Чулхуларах ҫуралса ӳснӗ. Шалти ӗҫсен министерстви ҫумӗнчи юридици институтне пӗтерсен нумай ҫул патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫленӗ, генерал-майора ҫити ҫӗкленнӗ, тӗрлӗ наградӑсене тивӗҫнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев Александр Полтинина ҫӗнӗ должноҫра ӗҫлеме ӑнӑҫу, саккуна пӑхӑнмансемпе кӗрешме вӑй-хал сунчӗ. Генерал-майор тӗрӗслӗх тата саккунлӑх хуҫалантӑр тесе пӗтӗм вӑя хурса ӗҫлеме шантаратӑп терӗ.